Уӕ райсом хорз, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Райсом та хорз уӕд вӕййы ӕмӕ уӕнгрогӕй куы фестай, стӕй дӕ размӕ ӕхсызгонӕй бакӕнинаг хъуыддӕгты пълан куы сывӕрай, уӕд. Хер афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ мӕнӕн мӕ бон хорз райдыдта. Ӕнӕзивӕгӕй фестадтӕн, мӕхи эфирмӕ зӕрдиагӕй арӕвдз кодтон. Ӕвӕццӕгӕн, ацы райсон мӕн амондджын адӕймаг схонӕн ис. Мӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ райгуырдтӕн ӕмӕ сӕрын Ирыстоны зӕххыл. Ӕнхъӕлдӕн, чидӕр ӕрымысыд нӕ хӕххон каникултӕ. Уыдон дӕр ӕрымысыдтӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ тынг дзӕбӕх уыдысты. Ӕвӕдза хорз рауадысты. Хорз ма у хӕхбӕсты рӕсугъд нывтӕ, уӕлдӕф сыгъдӕг. Фӕлӕ нӕ уарзон Дзӕуджыхъӕуы дӕр сӕмӕ бабӕллай ахӕм бынӕттӕджы тынг бирӕ ис. Иттӕг раст загътай, иу ахӕмы тыххӕй радзурдзӕн нӕ рубрикӕйы хъайтар бакӕсӕм ӕм, нӕ? Бакӕсӕм. Бакӕсӕм. Райсом хорз зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Нӕ горӕты Дзӕуджыхъӕуы ис цалдӕр раны Иранимӕ баст чи сты, ӕмӕ ӕз уын абон уыдон тыххӕй радзурдзынӕн. Уыцы рӕттӕй иу у Фирдаусийы цыртдзӕвӕн. Фирдауси у зындгонд иран поэт, ирайнаг, персайнаг литературӕйы бындурӕвӕрӕг. Ацы цыртдзӕвӕн гом ӕрцыд кадджын уавӕрӕй 2019 азы. Йӕ байгомы бон, йӕ байгомы архайдтой Ираны минӕвар Мехди Санаи ӕмӕ ӕндӕр официалон адӕм. Ацы аз та Ираны, Тегераны байгом кодтой ирон литературӕйы бындурӕвӕрӕджы цыртдзӕвӕн Хетӕгкаты Къостайӕн. Ӕмӕ ам дӕр ацы ран цымыдисаг у, уый тыххӕй ӕмӕ иуырдыгӕй дзы персайнаг литературӕйы бындурӕвӕрӕг, иннӕ тигъыл та Къостайы цыртдзӕвӕн. Уӕддӕр сыбӕсты схъомыл вӕййын байдайы адӕймаг, уымӕнджы ӕмбал нӕй. Стӕй Идар ис нӕм бирӕ рагон арӕзтӕдтӕ, иуылдӕр сты алы рӕстӕджыты цӕрӕг архитекторты проекттӕ. Мӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд архитектор, ахуыргонд Ричард Фуллер зындгонд та у, мӕнӕ ахӕм хӕдзар кӕй сарӕзта, уымӕй. Конд у ӕфсӕн телтӕй. Йӕ сӕрды боныг фыста ахъуыды ма кӕнут 1915 азӕй 1983 азмӕ. Ӕрвылбонджы нысан кодта алы 15 минутӕй 15 минутмӕ шы цаутӕ шыдис. Хе хӕууыдон. Рауадджы дыууын аст чиныджы. Рӕсугъгӕйӕ диссаджы адӕймаг Идар. Афтӕ зӕгъынц, ӕмӕ цалдӕр азы дӕргъы ӕхсӕв фынӕй кодта ӕрмӕст дыгай сахӕттӕ ахъуыды ма кӕн. Цӕмӕй алы бӕстӕты рӕстӕг зона, уый тыххӕй та ӕртӕ сахаты дардта. Е ӕмӕ суткӕ кӕд дыууӕ сахаты йеддӕмӕ нӕ фынӕй кодта, ӕмӕ уый та сӕрмагъзыл куыд ахады? Мӕнмӕ гӕсгӕ, бынтон хорз нӕ. Ӕвӕццӕгӕн, уӕвгӕ Фуллеры кой хуымӕтӕджы нӕ райдыдта. Ацы адӕймагӕн йӕ сӕрымагъз хуымӕтӕджы куыст нӕ кодта. Абон та ӕппӕт дунеон къӕлиндармӕ гӕсгӕ сӕрымагъзы бон у. Цы нӕ бон ис дунейы дӕр, фӕлӕ махӕн уый пайда йеддӕмӕ зиан нӕ хӕссы, уымӕн ӕмӕ нын фадат фӕзынд адӕймаджы ацы диссаджы органыл ӕрныхас кӕныныл. Нӕ уазӕг нын баххуыс кӕндзӕн, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Ацы райсом. Нӕ уазӕг та у Рӕмонаты Ӕхсарбег. Дӕ райсом хорз! Дӕ райсом хорз, Ӕхсарбег. Райсом хорз. Куыд райдыдта дӕ райсом? Алы бон дӕр куыд райдайы, афтӕ. Ма куыд райдайы алы бон дӕр? Махӕн дӕр ӕй Дохтырӕн куыд райдайы? Ӕрхъуыды кодтон Къостайы ӕмдзӕвгӕ «Фест райсомӕй лӕгау, ныхсапонӕй дӕхи ӕмӕ скув, Хуыцау фӕдзӕхсӕн дыл мӕхи». Райсомӕй сысты лӕг йӕхимӕ базилы ӕмӕ куыстмӕ ацӕуы. Куыстмӕ ӕрбацыдтӕ, де рбацыдмӕ хабӕрттӕ дӕ цуры вӕййынц, ӕркастӕ сӕм ӕмӕ нӕхъӕн бонмӕ цы пълӕнттӕ дӕм и, уыдон кӕныс. Ӕмдзӕвгӕ афтӕ загъта, бафӕдзӕхс Хуыцау, Хуыцауыл бафӕдзӕхс дӕхи. Ӕнӕмӕнг, ӕвӕццӕгӕн, мӕ дохтырӕн уый ахсджиаг у, нӕ? Хуыцауыл бафӕдзӕхсын. Алы адӕймагӕн дӕр у ахсджиаг. Алы адӕймагӕн дӕр. Дохтырӕн та уӕлдайдӕр. Дохтырӕн та уӕлдайдӕр. Хорз. Цӕй уӕдӕ кӕд абон ӕппӕтдунеон бон у магъзы бон, уӕд ӕрныхӕстӕ кӕнӕм уый тыххӕй, цы ахады хорзылдӕм сӕры магъзыл, ӕвзӕрырдӕм цы ахады, уыдӕттыл. Цӕмӕй райдайӕм? Бафӕлварӕм. Хорз хабӕрттӕй райдайӕм. Хорз хабӕрттӕй. Ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ райсомӕй афтӕтӕ уарзӕм хорз хабӕрттӕ. Сӕрымагъзыл хорз ахады физикон фӕлтӕрӕнтӕ фылдӕр куы кӕнай, уӕд. Ӕмӕ кармӕ гӕсгӕ цыма, зӕгъӕм, адӕймаг карджын куы уа, уӕддӕр ӕнӕмӕнг хъӕуы физикон фӕлтӕрӕнтӕ кӕнын. Ӕнӕмӕнг, фӕлӕ кары куы уа адӕймаг, уӕд физикон фӕлтӕрӕнтӕ дӕр кармӕ гӕсгӕ кӕнын хъӕуы. Уый фыццаджы. Фыццаджы. Дарддӕр. Дарддӕр ӕй кӕнӕм дарддӕр. Дарддӕр хӕринаг. О, уый тынг цымыдис у, цавӕр хӕринӕгтӕ цыма ахадынц? Фылдӕр халсартӕ, дыргътӕ. Дыргътӕ. Ӕвзӕр ахады жарид хӕринаг куы хӕрай, сойджын хӕринаг куы хӕрай, уыдон ӕвзӕр ахадынц. Цӕмӕ ахадынц, сӕры тугдадзинтӕ дзы кӕнынц ӕвзӕр. Ӕвзӕрдӕр, ома фӕнарӕгдӕр вӕййы Фӕнарӕгдӕр ӕви сӕ мидӕг фӕзынын байдауынч, куыдӕй зӕгъынч уырыссагау, холестериновый бляшкӕтӕ, нӕ? О. Ир-ма мӕнӕ эфиры размӕ дӕр кодтам фынӕйы кой, нӕ махӕн нӕ эфир сӕумӕ райсом райдайы ӕмӕ сӕрмагъзыл куыд ахады фынӕйы хабар. Ома сафон хъӕуы схуыссын, сал сахаты ӕмбӕлы бафынӕй кӕнын, цӕмӕй гыццыл сӕрмагъз баулӕфа. Цӕмӕй сӕрмагъз баулӕфа, уый тыххӕй адӕймаг хъуамӕ фынӕй кӕна аст сахаты ӕппынкъаддӕр. Фылдӕр, фылдӕр дӕр нӕ хъӕуы. Аст сахаты у хорз. Гыццыл къаддӕр куы уа, авд сахаты зӕгъӕм, уӕддӕр ницы кӕны. Фӕлӕ ӕппын хорз уыдзӕн аст сахаты ӕмӕ уӕд сӕрмагъз улӕфы хорз. Кӕмдӕр ма бакастӕн, ома изӕрӕй, дам, хъӕуы дӕсӕй фӕстӕмӕ куы бафынӕй кӕнай, уӕд хорзырдӕм нал ахады. Ома дӕсӕй размӕ хорз та дӕс сахатыл куы бафынӕй кӕнай, ӕмӕ аст сахаты куы ранымайай, уӕд уый, дам, се ппӕтӕй хуыздӕр рӕстӕг у. Афтӕ у? Хуыздӕр рӕстӕг у. Уый тыххӕн ӕмӕ адӕймагӕн йӕ хъӕд афтӕ конд у, дӕ сахатӕй фӕстӕмӕ нӕ гормональный системӕ ӕрсабыр вӕййы. Ӕмӕ ходы рӕстӕг хъӕуы фынӕй кӕнын. Цыма хицӕн кӕны нӕлгоймаг ӕви сылгоймагӕн цал сахатыл хъӕуы схуыссын? Нӕ хицӕн кӕны. Нӕ хицӕн кӕны. Сылгоймагӕн дӕр ӕмӕ нӕлгоймагӕн дӕр иухуызӕн у. Стӕй ма дам уыцы рӕстӕджы дӕр райдайы ӕвзӕрын гормон счастья, нӕ? Афтӕ у? Афтӕ у. Ӕвзагыл куыд Амонды гормон. Амонды гормон. Зӕгъ-ма мын дӕ хорзӕхӕй, гьер афтӕ вӕййы арӕх бирӕтӕй фехъусын, райсомӕй, зӕгъӕм, фондз сахатыл адӕймаг райхъали, ӕмӕ йӕхи цыдӕр нахуыр ӕнкъары, ӕмӕ та, зӕгъӕм, сахат фӕстӕ фӕстӕмӕ бафынӕй. Ӕвзӕрырдӕм ахады дӕумӕ гӕсгӕ? Ӕвзӕрдӕм ахады. Райсомӕй раджы куы райхъал уай, уӕд афтид нӕ райхъал вӕййыс, фӕлӕ дӕ мидӕгӕй цы гормональный системӕ, уый дӕр райхъал вӕййы. Ӕмӕ йын нӕй гӕнӕн, цӕмӕй фӕстӕмӕ бафынӕй уа. Уый тыххӕн ма фӕлтау райхъал у ма мауал бахуысс, фӕлӕ бон куы фӕуа, уӕд гыццыл раздӕр бахуысс. Ома бонӕй На, на. Рӕстӕг куы рцӕуа фынӕйгӕнынмӕ, уыцы бон куы ацӕуа, уӕд гыццыл раздӕр кӕд дӕ бон уӕд бафынӕй кӕн. Уӕд-иу мын нӕ фыдӕлтӕ сихорафон ӕнӕмӕнг афынӕй кодтой сахаты бӕрц. Сихорыл фынӕй кӕнын пайда у? Сихорыл фынӕйгӕнын пайда уыди, нырма гыццылтӕ куы уыдыстӕм, уӕд. Ныртӕккӕйы рӕстӕг сихоры хуыссын, мӕнмӕ гӕсгӕ, хорзӕн ницы ахады. Пайдаджынӕй, нӕ? Пайдаджынӕй. Рӕстӕг уадзӕм, уый у куысты рӕстӕг, ӕмӕ уыцы рӕстӕг хъуамӕ мах кӕнӕм кусгӕ. Алчидӕр йӕ цы куыстыл лӕуд у, уыцы куыст. Фынӕй куы кӕнӕм уыцы рӕстӕг, уӕд кусгӕ та ма кӕд кӕндзыстӕм? Ӕз дӕр мӕхи сӕттӕ кодтон эфирмӕ, мӕ акастӕн сӕрмагъзырдӕм, хорзырдӕм ахады кофе. Мӕхицӕн фырсинӕй кӕрон нал ардтон, ме ӕз куыд нуазын уыцы кофе, уый тыххӕй дӕр азурӕм. Ӕви мбӕрц хъӕуы зонын уымӕн дӕр? Кофе гыццыл ахады гӕнӕн и рӕстӕг, гыццыл рӕстӕг. Бирӕ дзы куы назай, уӕд дзы пайда нӕй. Ӕмӕ уый тыххӕй нуазӕн ӕз ӕртӕ сахатӕй ӕртӕ сахатмӕ. Ӕртӕ сахатмӕ дӕр бирӕ у. Райсомӕй иу хатт куы баназай къофи, уӕд ын ӕгъгъӕд у. Афтӕ у. Уӕд ын фаг у. Науи пайдахӕссӕг у, нӕ къофи райсомӕй? Бынтон пайдахӕссӕг нӕу. Афтӕ нӕ зӕгъӕм, къофи назӕм, назӕм, ӕмӕ пайда хӕссӕн мӕ хӕссӕн. Нӕ. Цыдӕр рӕстӕг ын радты пайда. Зӕгъӕм, 2 сахатмӕ пайда сӕрмагъз скуыста, дарддӕр дарддӕр ын уже дарддӕр уже йӕхи бар уадз, нал ын хъӕуы кофе. Иу ахӕм цымыдисаг хабар ма акастӕн. Сӕрмагъзы, дам, ис 100 миллиарды бӕрц нейронтӕ. Растдӕр, дам, уыйасы стъалытӕ ис ӕрфӕны фӕды. Ӕмӕ ӕппынӕдзух сӕхи ногӕй-ногдӕр кӕнынц. Ныр кӕд сӕрмагъз ӕппынӕдзух кусгӕ кӕнӕ, фынӕйӕ дӕр, дам, кусгӕ фӕкӕны, уӕд ын куыд ис гӕнӕн саразын, цӕмӕй баулӕфа? Цӕмӕй сӕрмагъз баулӕфа, уый тыххӕй фынӕй куы кӕнӕм, уӕд нӕ хъуамӕ мацы хъыгдара. Нӕ мыртӕ, нӕ Ӕвӕццӕгӕн рухс, нӕ? Афтӕ дзырдтой талынджы дам хъуамӕ бафынӕй кӕнай. Арӕх фехъусын, зӕгъӕм, бирӕ адӕм, уӕлдайдӕр иунӕгӕй чи цӕрынц, нӕ, уыдон ӕнӕ телевизорӕй кӕннод та хӕтӕлӕй сӕ бон бафынӕй кӕнын нӕу. Уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ма хӕццӕ. Дарддӕр ахуыссынӕй кӕнынц, мӕнӕ таймер кӕй хонынц, нӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ йыл сывӕрынц, ӕмӕ ома уӕд бафынӕй дӕн, ӕмӕ стӕй ахуыссы йӕхӕдӕг. Уыцы Ды дӕр афтӕ кӕныс, нӕ? Бынтон сабырдзинад куы вӕййы байдау хӕдзары, уӕд мӕ бон нӕу бафынӕй. Афтӕ гыццыл хъӕлӕсыл хъомӕ дардӕй цыдӕр Уыцы адӕмы цыдӕр, уыцы адӕмы цыдӕр фӕтыхсын кӕны. Ӕмӕ сабыр куы вӕййы, уӕд сӕ уыцы тыхстдзинад хъыгдаргӕ кӕны. Уымӕн ӕмӕ скӕнынц кӕннод мыртӕ, кӕннод нывтӕ. Афтӕ у? О. Мӕнӕ рухсмӕ куы фынӕй кӕной, уӕддӕр. Рухсмӕ куы фынӕй кӕной, уӕддӕр. Сӕмӕдӕр искӕмӕ афтӕ кӕсы, ома дохтыр Маргарита ӕви мӕ йӕхимӕ консультацимӕ кӕнӕ. Сабыр кӕй дӕр афтӕ дын зӕгъын нӕ уарзы. Фӕсефирдимӕ куыстмӕ фӕсӕйсӕвджынӕн ӕмӕ хи уым ӕрныхас кӕнӕм. Ӕрныхас кӕндзыстӕм. Ӕхсарбег, нӕ уый мӕнӕ кусын куы райдыдтай, нӕ сӕрмагъзимӕ кусын, уӕд цавӕр цымыдис хабӕрттӕ базыдтай, зӕгъӕм, адӕймаг цӕгӕйдӕр тынг цымыдис орган у, нӕ сӕрмагъз. Цы, цы абон цы раргом кӕнис, зӕгъӕм, нӕ телеуынадмӕ кӕсджытӕн, уый диссаг уыди уыцы хабар ӕви цалдӕр хабары? Магъз, магъз нырмӕ дӕр нырма нӕма базыдтам, куыд у кӕронмӕ. Фӕлӕ цы базыдтам, уыдон диссаг сты. Диссагӕй дзы афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ уыцы иу магъз ахады иннӕ хуылфыдзаумӕттыл. Магъз куы нӕ уа, уӕд иннӕ хуылфыдзаумӕттӕ дӕр кусынц тынг ӕвзӕр. Сӕ куыст сын дзӕбӕх кӕны ӕмӕ куыд хъуамӕ кусой, уый аразы сӕрымагъз. Сӕ къухдариуӕг у нӕ сӕ разамонӕг. Сӕ разамонӕг уый у. Разамонӕг. Кӕд ма мах мӕнӕ нервыты идары нервытыл дзырдтам, нӕ? Та мӕ нервытӕм рыздӕхтысты. Кӕд фынӕй кӕны телевизор. Мӕнӕ афтӕ дӕр нӕ загъта, цы кӕны сӕ нервытӕ уый. Ага, ага, ма раргомӕй кӕцы кӕ. Хъусӕй лӕууы. Мӕнӕ мемӕ кусы. Адӕмӕй хъуамӕ базоной. Идар, мемӕ кусыс, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъыс, Хуыцау йӕ куы нал кӕсид. Алы дыццӕг дӕр мӕ чи хъусы, уымӕн йӕ нервытӕ Йӕ тыхст дӕу тыхсӕй. Змӕлд куыд нӕ уыдзысты. Фӕлӕ ма иу цымыдис фарст. Афтӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ нервытӕ сног кӕнӕн нӕй, нӕ? Ой, дохтыртӕ куыд хъуыды кӕнынц, афтӕ у? Афтӕ зӕгъӕни нӕ ног кӕнынц. Фӕлӕ ис алыхуызон исследованитӕ, кӕм рабӕрӕг и нервытӕ ног кӕнынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕры магъзы нейронтӕ сӕхӕдӕг дзӕбӕх кӕнынц. Фӕлӕ махӕн нӕ сӕры магъз 100%-ӕн нӕ кусы, фӕлӕ кусы къаддӕр процент, 6%, 7%. Фӕлӕ иннӕ проценты та кӕнынц, афтӕ зӕгъӕнӕй, фынӕй. Сӕрымагъз исты хъуаг куы рцӕуы йӕ цӕфы фӕстӕ, йӕ ӕндӕр низы фӕстӕ, уӕд уыцы проценттӕй кӕцыдӕртӕ йӕхимӕ райсынц уыцы бынӕтты куыст. Ӕмӕ афтӕмӕй сӕрымагъз йӕхӕдӕг йӕхи дзӕбӕх кӕны. Зондджын уый дӕр ууыл дӕр ахъуыды кодта, зӕгъгӕ, исты куы кӕнон, уӕд ма мӕнӕ ам дарон, нӕ чи мын чи мын баххуыс кӕндзӕн, уыдон, нӕ? Фӕлӕ уый алы алы сӕрымагъзы куыстыл нӕ ахады. Ис ахӕм бынӕттӕ сӕрымагъзы, кӕцытӕ куы фехӕлынц, уӕд сӕ бон сдзӕбӕх кӕнын нал вӕййы. Ис ахӕм хабар, сӕрымагъзӕн йӕ клеткӕтӕ, йӕ нейронтӕ куы амӕлынц, уӕд сӕ бынаты фӕзыны глиоз. Уыцы глиоз гӕнӕнимӕ адӕймаг маргӕ дӕр ма бакӕна. Адӕймаг цӕры, кӕмдӕр йӕ сӕр срысти, ӕмӕ уый вӕййы афтӕ, что у гыццыл, афтӕ зӕгъӕм, инсульт. Ӕмӕ йӕ лӕг ӕмбары афтидӕр сӕррыстӕй. Фӕлӕ афтӕ куы ркӕсӕм сӕрымагъзмӕ, уӕд кӕцыдӕр рӕтты фӕзыны глиоз, цыдӕр нейронтӕ дзы амӕлынц ӕмӕ дзы фӕзыны глиоз. Ӕмткӕй райсгӕ, ома тӕссаг нӕу, нӕ, фӕлӕ йӕм уӕддӕр ӕвӕццӕгӕн хъус дарын хъӕуы. Хъус дарын хъӕуы. Глиоз куы фӕзыны, куы йӕ рабӕрӕг кӕнӕм, уӕд уый зӕгъы уыцы хабарыл, что сӕрымагъзӕн туг нӕ фаг кӕны. А ныр туаггуыр нӕ кислород. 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 Ӕхсарбег, раст зӕгъгӕйӕ, мах райсомӕй куыд уарзӕм нӕ цины хабӕрттӕ, ахӕм исты хъӕлдзӕг хабӕрттӕ, фӕлӕ ма мах уарзӕм адӕмӕн баххуыс кӕнын. Йер нын тынг ахсджиаг у, цавӕр низтӕ ма вӕййы, нӕ? Ӕмӕ куыд хъӕуы зилын сӕрмагъзмӕ, фӕлӕ дыккаг хай ууыл ӕрныхас кӕнӕм. Ӕнӕмӕнгӕй. О, ӕмӕ ма нӕ бон у баххуыс кӕнын абон нӕ телеуынадмӕ кӕсынӕн, гороскоп сын радзурын, нӕ? Бирӕтӕ ууӕндынц. О, бирӕтӕ саразынц сӕ бон. Сын куыд дохтыры ххуыс кӕнджы, ӕз та ныхасӕй бацамонджӕн сын, куыд хъӕуы хорз арвитын бон, ӕмӕ йӕм ды дӕр байхъус. Байхъусдзыстӕм. Уӕдӕ табуафси. Гороскопыл афӕлгӕсты райдианы афтӕ зӕгъджынӕн. Уӕ хъуыдыйы дарут уынаффӕтӕ ӕмӕ фарстатӕн раст дзуаппытӕ ссарынӕн хъӕвджын уӕрӕхдӕр хъуыды кӕнын. Сӕйут уӕдӕ ныр лӕмбынӕг ӕркӕсӕм алы нысанмӕ дӕр. Овен, фыркъа, тынг зын уыджен бахъахъхъӕнын уды сабырдзинад. Лыстӕг хъуыддӕгтыл тыхсджыстут. Ахсджиаг у къухтӕ ма руазын, уӕ фӕндӕгтыл сӕлхдуртӕ куы ӕвзӕрой, уӕддӕр. Дуканитыл ӕрзилынӕн хорз бон нӕу, тӕссаг у балхӕнын, сомбон кӕмӕй нӕ пайда кӕнджыстут, ахӕм дзаума. Телец, гал, арӕх ӕвзӕрджын бастдзинады проблемӕтӕ. Куыд рабӕрӕг уыджын, афтӕмӕй уын ӕнцон нӕ уыджын, хорз кӕй зонут, уыдонимӕ дӕр ӕмдзу кӕнын. Боны дӕргъы бысӕутӕй уӕхи хизут. Стыр хӕрзтӕ кӕнынмӕ ма фӕтагъд кӕнут, уый бӕсты уӕ сомбоныл ауынаффӕ кӕнут уӕ уарзон адӕмимӕ. Близнецы, фаззӕттӕ. Рӕдыд уыджын ашы бонмӕ исты ӕнӕрхъуыды пълӕнттыл бакусын куы сфӕнд кӕнат, уӕд бинонты ӕхсӕн уӕхи бахизут бысӕутӕй, цӕмӕй сӕм ма фӕхъыгзӕрдӕ уат, уый тыххӕй. Ног зонгӕтимӕ къӕрцхъус ут, уӕлдайдӕр та уӕ ӕууӕнк райсыныл тынг чи архайы, уыдонмӕ. Рак фӕстӕмӕдзӕуӕг. Ӕмбӕлон бон ныхас кӕнынӕн. Баххуыс уын кӕнджысты, ӕнхъӕл кӕмӕй нӕ уыдыстут, уыдонӕй. Уый фӕрсы рагон фарстатӕ лыггонд ӕрцӕуджысты. Стӕй ма хорз у ӕхсӕнадон мадзӕлттӕм ацӕуын, цымыдисаг зонгӕтӕджы скӕнджыстут. Лев, домбай. Абоны саутӕ фӕкӕсдзысты, уымӕй размӕ уыл чи ӕрцыд, ахӕмтӕ. Уӕ рӕдыдтытӕ ма фӕлхат кӕнут ӕмӕ тагъд уынаффӕтӕ ма хӕссут. Ӕнӕзонгӕ адӕмӕн уӕ сусӕгдзинӕдтӕ ма дзурут, сас къаддӕр зонынч, уыйас хуыздӕр. Дева, чызг, ӕнӕфӕсудгӕ уӕвын абон тынг сӕйраг у. Архайут, цӕмӕй зӕгъӕлы ныхӕстӕ ӕмӕ даргъ ӕнӕхъуаджы быцӕутӕ ма ӕрцӕуой. Эмоционалон ӕххуыс тынг ахсджиаг у. Уӕ ӕввахс адӕм уӕ фарсмӕ ӕрбалӕуджысты ӕмӕ уын бахъахъхъӕнджысты уӕ уды ӕнкъарӕнтӕ. Уыйадыл гороскопы фыццаг хай ӕрхӕццӕ йӕ кӕронмӕ, фӕсреклама та йӕ адарддӕр кӕнджыстӕм. Бузныг, кӕй мӕм банхъӕлмӕ кастыстут, сӕй ӕркӕсӕм иннӕ нысантӕм дӕр. Виси, бӕрцбарӕнтӕ, ацы бон хорз у фӕллад уадзынӕн. Хуыздӕр у ахсджиаг хъуыддӕгтӕ фӕстӕдӕрмӕ аргъӕвын, кӕннод раст уынаффӕтӕ нӕ рахӕсдзыстут. Пайда у ацӕуын цыбыр балцыты. Фембӕлут уӕ рагон хӕлӕрттимӕ, уӕ рӕстӕг арвитдзыстут хъӕлдзӕг ныхӕстӕ кӕнгӕйӕ. Скорпион, кӕдздым, бон разынджын сабыр. Ис фадат рагӕй цы хъуыддӕгтыл архайдтат, уыдон саразын. Стӕй ма рауӕлдай кӕнут рӕстӕг уӕ хорз ӕмбӕлттӕн. Кӕйдӕрты уӕ цымыдисаг мадзӕлттӕм фӕхонджысты, гӕнӕн ис ӕмӕ райсат лӕвӕрттӕ ӕмӕ ӕхсайы фӕрӕзтӕ. Стрелец, фатӕйӕхсӕг. Бӕркадджын бон уӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Фӕстаг рӕстӕг уӕ цы бирӕ фарстатӕ хъыгдардтой, уыдон ӕрцӕуджысты лыггонд. Уыджын фадат баххуыс кӕнын уӕ хӕстӕг адӕмӕн. Стӕй ма фӕхуыздӕр кӕнджыстут бинонты ӕхсӕн бастдзинад. Аиуварс кӕнджыстут ныхмӕлӕуджинӕдтӕ ӕмӕ быцӕутӕ. Козерог, цӕу, абон оптимист уемӕ ӕмдзу кӕны, гъе уый фӕрсы уӕ хъуыддӕгтӕ ссӕуджысты ӕнтыстджынӕй, уӕ балцытӕ рауайджысты хорз. Иуӕй-иутӕ дардӕй райсдзысты хорз хабӕрттӕ, иннӕтӕ та ӕхсызгон ӕмӕ зӕрдӕмӕзӕугӕ лӕвӕрттӕ. Водолей, дондзау. Бон афтӕ ӕвзӕр нӕу, фӕлӕ уӕ алыварс адӕмимӕ ӕппынӕдзух куы быцӕу кӕнат, уӕд ӕй фехалджыстут. Ахсджиаг у, цӕмӕй ӕппӕт ныхӕстӕ дӕр арӕзт ӕрцӕуой конструктивон ӕгъдауӕй. Уӕ хъуыдыйы дарут, кӕцыдӕр хъуыддӕгтӕм хъӕуы хъӕлдзӕг ахаст. Ӕмӕ кӕсӕгтӕ, уӕ уды сабырдзинад арӕх фесафут лыстӕг хъуыддӕгтыл мӕсты кӕнгӕйӕ. Уӕ алыварс адӕмӕн зын у уемӕ иу хъуыдымӕ ӕрцӕуын ӕмӕ сӕхи уый тыххӕй иуварс кӕнынч. Фӕлӕ алцыдӕр хуыздӕрырдӕм аивджын, куыддӕриддӕр уавӕртӕм оптимистон цӕстӕй кӕсын райдайат, афтӕ. Гъе уымӕн та уын баххуыс кӕнджысты уӕ рагон зонгӕтӕ. Уыйадыл нӕ гороскоп ӕрхӕццӕ йӕ кӕронмӕ, сӕйут ныр та бакӕсӕм цымыдисаг рубрикӕмӕ дӕр. Уӕ райсом хорз, нӕ уарзон адӕм! Абон сымахимӕ ӕрлӕудзыстӕм ӕнӕниздзинады фӕдыл, ныхас кӕндзыстӕм ӕмӕ фылдӕр та дзурдзыстӕм фыдӕнимӕ баст проблемӕтӕ кӕдон сты адӕмӕн, уый фӕдыл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыд вазыгджын у ӕмӕ адӕймаг суткӕйы мидӕг авд сахатӕй фылдӕр кӕй фынӕй кӕна, уый. Ӕмӕ зӕххы къорийӕн йӕ фылдӕрырдӕгӕн ис проблемӕтӕ фынӕймӕ баст. Уый тыххӕй ӕмӕ фынӕй у тынг вазыгджын. Адӕймаг фынӕйӕ йӕ организм куыд фӕзӕгъынц, фӕсыгъдӕгдӕр вӕййы ӕмӕ йӕ зонды ахаст та фӕфидардӕр вӕййы. Фӕстаг исследованитӕм гӕсгӕ рцыдысты уымӕ, ӕмӕ адӕймаг ӕнӕфын ӕмӕ ӕнӕхуыссӕг чи у, уый 40 процентӕй фылдӕр йӕ бон информаци бахъуыды кӕнын нӕ вӕййы ӕмӕ йӕ нӕ фембары дарддӕр. Арӕхдӕр ӕнӕфын сты уыцы адӕм, депресси ӕмӕ стресс кӕмӕ вӕййы, уыдон, катай ӕмӕ атайгӕ чи фӕкӕны, уыдонмӕ, рыстытӕ кӕмӕн вӕййы, зӕронд адӕммӕ ӕмӕ рынчын адӕммӕ. Йӕ бакастӕй дӕр бӕрӕг вӕййы адӕймаг ӕнӕхуыссӕг кӕй, уый тыххӕй ӕмӕ тагъддӕр зӕронддӕр кӕны, рӕсийгӕ дӕр кӕны ӕмӕ йӕ буары цъар дӕр ӕнцъылд кӕны. Адӕймагӕн стресс куы вӕййы, уӕд йӕ кортизол схизы, гормон стресса кӕй хонынц, уый. Мӕ фӕстаг исследованитӕм гӕсгӕ, 6 сахатӕй къаддӕр чи фынӕй кӕны къуырийы мидӕг, уымӕн йӕ кортизол 5 80 проценты онг схизы. Ахъуыды ма йыл кӕнут, куыд бӕрзонд сты ацы проценттӕ. Уыдис ма ноджы иу исследовани, кӕцыйы ӕрцыдысты уымӕ, ӕмӕ ӕхсӕвыгон сменӕты чи кусы, уыдонӕн арӕхдӕр рабӕрӕг вӕййынц ахӕм низтӕ, кӕдонмӕ хауынц сӕкӕры низ, зӕрдӕйы низ, ахсӕны низ, кӕдон сты нард, кӕдонӕн рабӕрӕг вӕййы репродуктивон системӕйы проблемӕтӕ ӕмӕ ӕвзӕр низ дӕр уыдонмӕ арӕхдӕр рабӕрӕг вӕййынц, онкологи кӕй хонынц, уый. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, рынчын адӕм куыд тыхсынц ӕмӕ ӕхсӕв дӕр куыд ӕвзӕр ӕрвитынц, уый тыххӕй ӕмӕ сӕ сӕ рыстытӕ фӕхъыгдарынц. Хроникон стресс дӕр адӕймаджы ӕнӕниздзинад тынг ахады. Фӕстаг рӕстӕджы дохтыртӕ дзурынц, ӕмӕ дефицит микроэлементтӕ ӕмӕ витаминтӕ тыххӕн дӕр адӕймагӕн йӕ бон у ӕмӕ йӕ фын ма ссара. Уыдонмӕ хауынц магний, цинк ӕмӕ иннӕ витаминтӕ, кӕдонмӕ хауынц витамин D3, B6, B9 ӕмӕ B12. Ӕмӕ сӕ адӕймаг куы сыххӕст кӕны йӕ нормӕмӕ, уӕд йӕ фын дӕр фӕхуыздӕр вӕййы. Фӕнды мӕ адӕмӕн зӕгъын, ӕмӕ ис ӕрдзон адаптогентӕ, природные адаптогены кӕй хонынц, уый мӕ уӕхӕдӕг тынг хорз зонут. Уыдонмӕ хауынц битнайы чай, мелисса, шафран, лаванда, ромашка ӕмӕ валерианӕйы уидаг. Афӕдзы дӕргъы алчи сӕрдмӕ фенхъӕлмӕ кӕсы. Алина, зӕгъӕм, искуы вӕййы афтӕ, ӕмӕ мӕнӕ ӕрыздӕхтӕ отпускӕй ӕви искӕсы балцытӕй ӕмӕ фӕстӕмӕ ӕрбацыдтӕ фӕлладӕй. Раст зӕгъгӕ, арӕх рауайы, афтӕ цымӕ цӕмӕн рауайы? Уымӕн ӕмӕ дӕ магъз нӕ баулӕфы. Ӕвӕццӕгӕн, уым дӕр фӕхъуыды кӕнын байдауыс куыстыл ӕмӕ уый тыххӕй. Уӕвгӕ, сӕрымагъзӕн дӕр, дам, ис гӕнӕн скӕнын фӕлтӕрӕнтӕ. Гъе уыдӕттӕ та нӕ уазӕг зонджын. Мӕ афӕрсӕм, нӕ? Цӕмӕй магъз хуыздӕр куса, уымӕн йӕ кӕсын хъӕуы. Чингуытӕ? Чингуытӕ кӕсын, ӕмдзӕвгӕтӕ ахуыргӕнын, нымайын. Стӕй ног ӕвзаг ахуыргӕнын дӕр хорз ахады магъзыл. Ауӕрдын нӕ хъӕуы хиуыл, кусын хъӕуы хиуыл. Ӕмӕ кусгӕ куы кӕнай, уӕд магъз дӕр хуыздӕр кусдзӕни. Зӕгъ-ма, Ир фӕстаг рӕстӕджыты цавӕр низтӕй хъӕрзынц адӕм, ӕви афтӕ зӕгъон, цавӕр низы хатт фӕарӕхдӕр и? Ир рӕстӕг тынг арӕх сси, афтӕ зӕгъдзыстӕм, инсульт. Уый у дыууӕ хуызы инсульт. Иу у сӕры тугдадзин куы аскъуыны, Ома геморрагический. Геморрагический, афтӕ хонынц. Уый у сӕры тугдадзин аскъуыны ӕмӕ туг апырх вӕййы сӕры магъзыл. Иннӕ та у ишемический инсульт. Уый та тугдадзинтыл туг куы нал фӕцӕуы, кӕцыдӕр тугдадзиныл туг куы нал фӕцӕуы, уӕд вӕййы ишемический инсульт. Уыцы сӕрымагъзы хай мӕлын райдайы. Ӕхсарбег, зӕгъ-ма уӕдӕ, адӕймагы куыд хъӕуы хи бахъахъхъӕнын, цӕмӕй йӕм мӕн ахӕм низыхӕттытӕ ма фӕзыной? Куыд рабӕрӕг вӕййын байдауынч, ома уырыссагӕй зӕгъон, симптомтӕ куы фӕзынын байдауынч? Фыццаджыдӕр хъуамӕ арӕхдӕр цӕуай рынчындонмӕ, дохтырмӕ, цӕмӕй дӕ дохтыр фена ӕмӕ дын зӕгъа, цы дӕ кӕнын хъӕуы, кӕд дӕ исты хостӕ назын хъӕуы, уӕд дын хостӕ рафысса, кӕд ӕндӕр исты хабӕрттӕ, уӕд дын уыдон дӕр зӕгъдзӕни. Цӕмӕ вӕййынц уыцы, афтӕ зӕгъӕм, инсульттӕ? Фыццаджыдӕр дзы аххосӕгты кой кӕнӕм, тугы ӕлхъывддзинад куы Тугы ӕлхъывддзинад куы фӕуӕлдӕр вӕййы, уӕд уый у тынг ӕвзӕр. Сӕрымагъзы тугдадзингӕнӕнимӕ аскъуына ӕмӕ вӕййы уӕд геморрагический инсульт. Каджыдӕр та зӕрдӕйы низтӕ расайынц ишемический инсультмӕ. Афтӕ бамбӕрстам мӕ арӕх хъӕуы дохтырмӕ цӕуын, дӕ исты куы хъыгдара, уӕд ӕнӕмӕнг сбӕлвырд кӕнын, цӕмӕ расайдзӕн уыцы хабар. Фыццаджыдӕр сӕрырыст бирӕ хуызтӕ у. Фӕлӕ цӕмӕй йемӕ базонӕм, цӕмӕ уыцы сӕррызт, уый тыххӕй ацӕуын хъӕуы дохтырмӕ, цӕмӕй уыцы сӕррызт сбӕрӕг кӕнӕм, цӕй тыххӕй нын риссы. Тугы ӕлхъывдаддзинады тыххӕй куы рисса, уӕд уый у тынг ӕвзӕр. Ӕмӕ йын хъӕуы уӕд хостӕ скӕнын, цӕмӕй уыцы тугы ӕлхъывддзинад бӕрзонд ма уа. Арӕх фехъусын ме мкусджытӕй дӕр сӕррисы, зӕгъгӕ, ӕмӕ дохтырмӕ куы бацӕуынц, уӕд ӕй сбӕрӕг кӕнынц, мӕнӕ перегородкӕ куы хонынц, иронау куыд зӕгъӕм, нӕ зон, фӕлӕ уый къӕдз вӕййы. Бирӕ, тынг бирӕ адӕмӕн Ирыстоны дӕр ис уыцы зындзинад, фӕлӕ хъус не рдарынц. Куыд ахсджиаг у, цӕмӕй дын улӕфт фаг кӕна, уыдонмӕ афтӕ фӕкӕсы, мӕ йын ӕндӕр аххосӕгтӕй сӕ сӕр кӕй риссы, фӕлӕ сын дохтыр сбӕлвырд кӕны, улӕфт нӕ фаг кӕны, кислород кӕй хонынц, нӕ, уой сӕрмӕ фаг нӕ хӕццӕ кӕны ӕмӕ уый тыххӕй райдайы сӕр риссын. Раст зӕгъынц, уый ӕцӕгдӕр раст у. Фындз ӕвзӕр куы улӕфа, уӕд кислород сӕрымагъзмӕ цӕуы къаддӕр. Къаддӕр ӕмӕ сӕр риссын райдайы. Афтӕ зӕгъӕн ӕй уырыссагау это хроническое кислородное голодание. Махер, зӕгъӕм, цас азы хъӕуы, нӕ, цӕмӕй исты низмӕ расайӕд, зӕгъӕм, 5 азы хорз нӕ улӕфыс, 10 азы хорз нӕ улӕфыс, стӕй цавӕр низмӕ у йӕ бон расайын? Уыцы хабар низмӕ нӕ расайы. Лӕгӕн йӕ цард гыццыл фӕӕвзӕрдӕр вӕййы, уый тыххӕн ма сӕр риссы, цӕстытӕ риссынц, йӕхи фӕллад хаты, исты куы куса, уӕд тагъд бафӕллайы. Фӕлӕ низтӕм ницы низтӕм. О, фӕлӕ уӕддӕр афоныл хъӕуы схос кӕнын. Афоныл кӕнын хос хъӕуы, цӕмӕй сӕрымагъз улӕфа. Ӕхсар, стыр бузныг, кӕй нӕм фӕуазӕг дӕ. Райсом тынг бирӕ зонындзинӕдтӕ нын ӕрхастай, барӕсугъд нын кодтай нӕ эфир сӕумӕрайсомӕй. Ӕмӕ кӕд дӕ зӕрдӕ зӕгъы, уӕд нӕ телеуынынадмӕ кӕсджытӕн дӕр исты хъарм арфӕтӕ зӕгъ. Фыццаджыдӕр уӕ цӕрӕнбон бирӕ, тынг ӕхсызгон мын уыди ӕрбацӕуын ардӕм. Адӕмӕн та цы зӕгъын, мӕ зӕрдӕйы дзӕбӕх уӕнт, ӕнӕниз нӕмаст уӕнт, сӕхиуыл архайӕнт, сӕхиуыл кусӕнт ӕмӕ сӕхи дӕр хуыздӕр хатдзысты афтӕмӕй. Бузныг дын. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Уӕ райсомтӕ уӕхи фӕндиаг уӕд ӕмӕ уӕ ӕнӕниздзинадмӕ къӕрцхъус ут. Идар, магъзыл ма хорзырдӕм цы ахады, уый зоныс ды? Ама. Зӕгъдзынӕн нӕй. Музыка. Алина, Ой, ой. сӕй уӕдӕ мах дӕр байхъусӕм ӕмӕ бакӕсӕм, ӕрмӕст арайсом хъусӕм классикӕмӕ. А, классикӕ, дам, тынг хорз у. Иу рӕсугъд ӕмдзӕвгӕ зилы-зилы фыстӕгӕй хӕссы. Иу уӕздан лӕппу йӕ уарзондзинады тыххӕй фыссы. Кӕд йӕ зӕрдӕ коммӕ нал кӕсы, кӕд дӕу кӕны мӕт. Иу ныхас мӕнӕ хъындзӕхы цар уыдженистӕ къӕхты раз. Ражур ма мынӕй, сӕмӕнӕ кӕны сӕрды нӕ дӕуат. Чи йӕ зоны, куырмарыстӕри уӕ зӕрдӕ сӕмӕ тоны. Уарзын дӕ, уарзын дӕ, сусӕг кӕнинаг мын ницы нӕй. Фервӕзын ма мӕ кӕна сусӕгадджын низӕй. Дымгӕ хойы къӕвда уары-уары арвӕй мит кӕлы. Уазалӕй мӕлын, фӕлӕ уӕддӕр мӕ бынаты лӕууын. Тынг тыхсын, тӕрсын, куы фӕзынай ма мӕн аирвӕзай. Иу фембӕлд мӕнӕхъӕн дунейыл мӕнӕй амондджындӕр нӕй. Ражур ма мӕнӕй, сӕмӕнӕ кӕны сӕрды нӕ дӕуат. Чи йӕ зоны, куырмарыстӕри уӕ зӕрдӕ сӕмӕ тоны. Уарзын дӕ, уарзын дӕ, сусӕг кӕнинаг мын ницы нӕй. Фервӕзын ма мӕ кӕна сусӕгадджын низӕй. Ражур ма мӕнӕй, сӕмӕнӕ кӕны сӕрды нӕ дӕуат. Чи йӕ зоны, куырмарыстӕри уӕ зӕрдӕ сӕмӕ тоны. Уарзын дӕ, уарзын дӕ, сусӕг кӕнинаг мын ницы нӕй.